Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni osasira pa njira odiyoyi imvereni mpaka kumapeto, komanso musayiwale kupanga like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyana-siyana. Ine ndesi nchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 2030. Kumakhala bwino ndi anthu achakwera mumayankhula tumwauve kuziyiwalira kuti voti amapereka ndi anthu, koma mayankhula motumbwa pakatali pano muli kuti 2030 ili kuti popeza mwagwesedwa pa 16 September 2025 yomwe ino. Ndema ndipo mundimva kuwawa achakwera. Mulungu si munthu. Ukakhala pasana pa njovu osamatha mawu ili ndi ziko. Ine ndikuwuzeni chilungamo chake sizedi chifukwa chakuti mmesa tidakuvoterani ndiyetu mauthenga ochuluposa 500 ndiyendetse banja la aliyense kuchokera kuchitipa mpaka kumsanje chifukwa ndine president. Akuti ngati mwatiwana mudzatifunatu. Munthu yanali wotumbwa woziwa kuyankhula mwauve mosaganizira anthu. Chifukwa munthu akamafuna kukhala president, akamapita kuti akavotere pamene pajapo, amanena kuti afuna atumikire anthu osauka, olemera, osamakhala ali m'manja mwake. Eni ntchito yake athandiza anthu amphawi, mtengo wochipa wafetereza, china chilichonse ziko chiyende bwino, china chilichonse chimamuyang'ana iye. Koma chakwera mayankhula motumbwa kwambiri kuyiwala kunena kuti lizakwana siku lozavota. Tikala Sabata mafuta akhalata kupezeka paliponse. Ndiye kwanga ndikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso munikhululukire zipolopolo za nkhondo imeneyi ndi galu kwa basi kuberekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe njakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa ndiwadziwa. Ndipo akudziwa kale kuti potezesa kusabala mawali ntchito zawo zikhala zitatu. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Iwe galu kwa basi. Ambuye akudalitseni nonse. Iwe galu kwa basi. Asa. Waluza uyu waluza. Kuluza uku kuluza. Awandaluza basi kuvomereza tu. Achakwera anthu ziko munamatenga ngati ndi anthu osafunikira, ndi anthu osazindikira ndi zisiru zake. Koma itayandikira nthawi ya zisankho anayamba kupepesa. Awo iwalira kuti wapanga zotumbwa zonunkha zosiyana-siyana zake ukamuphera kuchikangawa uko. Munthu wamagazi uyu wosawerengera Amalawi, munthu wopanda chikondi. Asilamu ku Palestina uko Palestina amaphedwa ku Israeli. Iye kumalimbikisa kuti asilamu aziphedwa kumene kuchako. Koma akuza kuti ziko munonso muli asilamu. Ziko munonso muli anthu achisilamu. Munthu wachabe wopanda chikondi. Zinthu kumakwera iye osaganizira komwe ayi. Fetereza wakudula ngati chisulo cha ndege. China chilichonse kuduliratu, petrol kusowa koma iye osamaganizira zanthu mangu yankhula motumbwa. Itayandikira nthawi ya zisankho anayamba kupepesa. Palibe kuveda chisoni, ndipo chipani cha Malawi Congress Party chisazabwereso boma. Atsogoleri ake wonse amakhala ankhanza opanda chifundo, samaganizira za moyo wa munthu, samaganizira za munthu wakumuzi. Anthu oyipa ankhanza a Malawi Congress Party. Akusowa munthu oti akachula chakwerawo andiyitani ine nawo zati ndatulukapo ndipita ndikanene kuti muyambe kaye mwayitane achakwera adauza ziko umboni ulipo kunena kuti ndege chinabwezedwa kunzuzu ndi achakwerawo amutchule munthu amene anauza ndege inafika kunzuzu pamene uzo kuti ndege sinafike kunzuzu. Wachiwiri abwere a Moses Kunkuyo anauza atolankhani kunena kuti black box ilipo anene kuti black box ili kuti. Wachitatu abwere mkulu wa asilikali wa nkhondo Valentino Popili anene tikuziwa kuti Malawi ame training yawo mapangira muchikangawa anene chifukwa chimichani anthu amakanika kuti akalowe akayambe kusecha mmene mucha. Wachitatu wa number 4 abwere Daud Suleiman
akanene ndifukwa chani anakhazikitsa toll free line pamene panali tawa, anathimisa tawa ija ndani? Kodi mulonda amene amagadira tawa ija ali kuti? Munthu wachi 5 kuti abwere pameneja apite Wanda Nsisa akanene, ananena pa Times kunena kuti mndege mnyamala ya UTM ukauka MCP munalibe, koma achimwendo amafuna akwere ndi ndalembera kalata alicha chimwendo banda. It is on record. Tanenani Wanda wakunena kuti ali ndumbu unogwirika kuti inu mafuna mukwere ndege, anakuuza ndege ya sasa ndani, anakuuza kuti malo mndege muja mulibe, ndege nakaso tibwerere tafusa achakwera kuti ndifukwa chani munkafuna periodic kuti azipangani update every 4 hours pamene mkuziwa kuti ndege muja mlali mafuta 2 hours. So tikatere nkhani imene tikapeza mayankho ndiye nono sono tibwere pa number 2, nkhani ya usogoleri.